Ya, lo kadang-kadang kalau gue bilangin suka kagak ngerti. Ya, bagaimana mau ngerti? Lagian beli kerupuknya lama. Lah gue juga kan udah lapar. Makanya gue makan tuh nasi yang tadi lo bawa. Masalahnya bukan apa-apa, itu nasi gue boleh minta sama Bapak RT Nicholas Harkoi. Ya orang mah bang, kalau namanya minta, udah ketahuan minta. Kalian ngapa dua? Pikirin bini lu di rumah. Lah, Ini mah minta satu. Gitu kagak nggak boleh dikongsiin, ini kagak boleh dibagi-bagi. Pokoknya gue begini, prinsip gue satu, kalau gue kenyang juga lo ngikut kenyang. Gitu be, orang mah. Nah, iya kalau kita makannya berdua. Kalau ini mah gue kudu ngeliatin, tiba ngedoain doang biar lu cepat kenyang. Nah kalau lu kagak kenyang, lah gue baru-baru makan, anginnya juga kagak. Begini aja, kalau lah bini pengen masuk surga mah ngikutin apa kata laki. Kalau lo tega, ntar kalau laki lo lapar, laki lo sakit. Ya lebah begini mah lu aja tega sama gue, masa gue kagak tega? Ya kan? Pergi sana beli kerupuk yang jauh di Irak sekalian, kagak jangan balik-balik. Lah gue kenyang jadinya. Di Irak yang ada kalau gue beli kerupuk di Irak, soalnya gue nganyut di laut. Ya, syukur. Ah. Syukur kalau nganyut, jadinya gue kagak capek-capek kudu ngasih lu racun, Bang. Ini kan kita tanggal 25 Januari ini. 25 Januari ini di awal tahun 2019. Iya, namanya sekaligus kita ini memperingati Hari Gizi Nasional. Ah, Hari Gigi. Gigi, gigi, gigi lu mah. Lagian ngomongnya cepet-cepet banget. Gizi, Hari Gizi. Z sama J beda. Ya makanya lu sering-sering makan-makan gohok, kalau nggak berenuk biar sehat. Oh, Hari Gizi Nasional. Makanya lo tadi ngasih gua makan enak ya, minta sama Pak RT. Terima kasih sayangku. Alah. Oh iya, nih kita cablak lagi live streaming nih di YouTube-nya Cablak Macan Kumbang. Haha, di situ juga ada aku. Ada Iing Demplon, bini aku yang mempesona. Mempesona tiada tara, tiada tandingan. Oh, hoi dodo. Gua PA. Jadi kalau yang pengen nonton kita langsung bisa tonton di live streamingnya YouTube-nya Cablak Macan Kumbang. Betul. Ya, jangan lupa di subscribe sama di like. Like. Ya, kita buat Bang. Kita baca WhatsApp yuk. Kita baca WhatsApp yang udah masuk di Benz Radio. Buset, ada Diki Andrian, Bang Cablak Boy Ing. Ah. Oh no, bibirnya merah banget katanya. Habis makan orang. Orang mah jangan ditanya apa orang bibirnya merah, berarti orang besolek. Besolek makanan yang di pada web. Besolek. Assalamualaikum Cang Cablak sama Mpok Iing. Waalaikum. Pada apa itu ya? Orang pada narik selimut apa katanya? Ya ora dah, ya Ini ora dah. ada Bang Galang dari Cipete katanya si Mamat ke Ciamis. Terus? Beli tales buat bikin kue. Jadinya hari Jumat rada gerimis, bikin males kita semua begawe. Gampang. Ikan lele warnanya merah. Bude, ya? Kalau merah jangan lupa ditaruh dijemur di ampar. Kalau emang nih siang rasanya rada-rada males begawe, mual salah lu Galang, besok lu 2 minggu lagi kelapar. Ya iya kalau Aduh, ada duit aduh, mah. ketek aku gatel. Wah, dimakan gonggong kali, Bang. Bau amat ketek gue ya. Siapa lagi tayang aku? Kita lawak lagi. Tentunya yang kita bacain yang ada pantun nih ya, Bang. Iya, yang kagak pilih-pilih. Yang kagak pantun mah jangan dibacain. Kita sebut doang dikit. Nah, misalnya namanya Udin. Iya, Udin. Kita panggil Ud doang. Kalau enggak In doang. Aduh. Apa-apa? Ada Kusmono Zikui. Zikui. Ikut absen Bang Cablak. Salam buat bini tercinta. Boleh maksudnya. Kagak bola ayam Lagian kan. lu ngomong dipotong, gua ngomong. Ya, makasih. Terus ada Obir Tea, Bang itu gigi bagus banget bininya habis ngelamot knalpot ya. Ini kalau lo tau siapa yang ngomong itu, Bang? Udah hilang lagi, nah, ada Kalau lagi. pengen tahu ini bibir ngapa merah, Apa? loncat dari kawat ke beler kawat nih. Nyangkut di kawat ke beler gua. Ya, yang kalah bukan bibir, kawat yang kalah. Ada siapa lagi? Assalamualaikum Bang Cablak Empo Iing. Ayah ini si Bontot dari Gang Cengkeh Margonda Depok nih. Si Bontot. Bang Cablak sama Empo Iing makin romantis aja. Oh. Cie, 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 cie. Aduh, kakiku gatel. Nih, mantun Bang dia katanya. Beli jajanan dikasihnya buah. Terus? Beli buah mentimun. Nah. Berenang mendayung, dayung di atas roda. Betul. Hujan-hujan, abang none jangan pada ngelamun. Emang apa? Mendingan dengerin Benz Radio aja. Maksud lo? Begini, Puang. Ada pare tapi bukan buah ketimun. Betul. Ada kodok larinya di atas empang. Iya, kenapa tuh? Ini sore emang lu jangan duduk ngelamun. Emang apa? Kapiran kalau ngelamun gak punya duit, bini datang pala lu dikemplang. Ini dari siapa itu? Hah? Dari siapa? Itu barusan si Bontot orang ini yang Gang Cengkeh Margonda Depok. Ya, jangan lupa nih di subscribe sama di like ya. Kalau nggak, follow juga Instagramnya Cablak, Bens Radio sama Iing Demplon. Permanen. Oh, nggak lihat nih bibir gua bagus banget. Ya, asal lagi. Tadi juga kita lawak ada Muhammad Siswoyo dari Jalan Panjang Cidodol, Bang. Eh, apa gue dia? Bakar sate enaknya pakai areng. Bego. Ya namanya bakar sate mah pakai api. Pakai areng dong, nggak bisa mateng. Iya, yang ada pada hitam. Bakar sate enaknya pakai areng. Nah, di atas itu areng. gimana? Kita bakar, Bakar sate apa? Bakar sate enaknya pakai areng. Kalau bakar sate enaknya mah pakai daging. Iya, lagi juga enaknya lagi, Bang, pakai bumbu kacang. Udah bacanya daripada kita gila. Diulang lagi nih, ah. Ulang lagi. Bakar sate enaknya pakai areng. Nah, Di atas areng kita bakar ikan. Ini mau ikan apa sate judulnya? Tahu nih gue bingung nih. Sate ikan nanti. Tumbenan banget. Ini siaran bareng-bareng, rame banget berdua pada geguakan. Ya, alah Allah. Eh bang, kalau seret minumnya di dalam tenggorokan. Betul, Bang. Kalau tenggorokan, jangan lupa minum air yang warnanya rada-rada biru. Biru. Nah, kalau emang kita rame berdua kegoakan, hah, itu mudah-mudahan abang denger kita jadi tambah seru. Makasih ya, Bang Muhammad Siswoyo. Apa lagi dia? Ah, kita longok lagi nih. Longok Bang. dah, longok. Lenteng Agung, Bang. Lenteng Agung. Bang Arod Lenteng Agung. Ngapa dia? Ketan hitam di rumahnya Bang Jaja. Ketan hitam di rumah Bang Jaja. Dioperasi namanya dibedah. Nah, Udah tua jangan pada berantem aja. Mendingan pada bercerai gidah. Ya gua Ah, jadi kagak bener nih, Bang. ini gua tuh gua PA, gua tadi blog gitu bocah. Ah. Siapa sih itu? Si Galang, si Arul. Arul, aduh Orang deh. Lenteng Agung. Eh, kan tadi gue bilang ikan cerek bukan ikan gurame. Betul. Ikan gurame dimakan sama kuda. Ah, makan kuda. Kalau gue bercerai di mana-mana bisa rame, ntar bini gue ini jadi janda. Asyik, asyik, asyik. Eh, Jadi janda asyik lo, gimana sih lu? Salah ngomong kali ya, Bang, ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini dari Aris Ciampea nih, Bang. Aris Ciampea. Katanya. Aris nonton YouTube Cablak, diketik di channelnya Cablak Macan Kumbang. Lagi live streaming nih ya. Makan nanas di siang hari, ada si Yuyun makan ikan pari. Ikan dulu nih. Iya, tadi aja terasa panas sekali. Eh, sekarang udah turun hujan lagi. Hehehe. Ya ilah, Fir'aun lagi pergi berjalan. Kalau berjalan dia jatuh celentang. Jatuh si Rahmat. Iya, tadi kan dia bilang udah mulai adem karena turun hujan. Hah? Ah, jangan lupa on angkatin jemuran kutang. Nih tuh. Ada ya, ada hilang mulu ya. Jadi kalau ini hilang. Iya, kita tegur susah Ya, jadinya. hilang skrip di bawah nih. Lagunya Bang Celubuk kata dia, lilin lilin putih. Sini bentaran, gua kagak ngerti. Temanilah aku. Tak tung, dung dang, dung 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 dung. Sunyi sendiri. Gua punya dulu, Aku. dulu, Jeng jeng. dulu aku suka pada Mang Ipan. Ini kan saya lagi lipe nih. Banyak yang pada komen. Ini baca SMS-nya di mana ya? Baca komennya. Komen dia di mana ya, Mang Ipan? Oh, di situ. Ada, Bang. Wah, iya tuh. Pantun dikit ah, anak kucing beranak kucing. Ya iya ya, anak kucing beranak kucing. Mana kebo emangnya? Iya, dikasih makan dia ya hilang lagi baik. Pan emang begitu jadi. Dipencet, dipencet. Oh, dipencet gini, oh gitu. Oh, atuk beratuk tuh. Anak kucing dari anak kucing. Iya, Bang Cablak kayak tukang kredit, bininya kayak tukang apa noh, busak dah. Tukang apa, Bang? Tahu tukang kredit. Ini gue emosi nih, gue acak-acak muka laki gue nih. Siapa lagi? Siapa lagi? Kita longok lagi. Boleh. Orang Abang Saudkan ini, Bang, dari Bulak Temu Sukabudi. Siapa namanya? Saudkan. Berarti dari India tuh. Bukan, Bang, kalau namanya Saudkan. Eh. Bukan India. Apa? Cibinong. Heh, kan udah tahu itu. An, kalau Binong mau bukan Saud kan. Apaan? Cing Xiang Xiong. Terus, terus. Rendang di pasar rumput. Eh. Rendangnya diaduk-aduk, diaduk-aduk. Iya, terus. Eh, abang sama empok jangan pada duduk-duduk. Puterinlah lagu dangdut. Ya, atau burung puter nemplok di atas badut. Betul. Kepelimping banyak orang jualan pane. Dia bilang katanya minta puterin lagu dangdut. Iya. Emang dia kagak denger, kupingnya cuma. Melehoy kali kupingnya, Bang, ya. Oh, ada satu lagi nih, Bang, dari Mak Sri. Mas Re. Mak Sri. Ngapa dia? Kata dia nih. Hehehehe. Hahaha. Itu tulisannya begitu. Iya. Ke Tanah Abang beli martabak. Ke Tanah Abang beli martabak. Makannya enaknya dicampur kepiting rebus. Buset deh. Kalau denger suaranya Abang Cablak, Ngapa dia? Ampo Iing, sudah bikin ketawa, apalagi setelah bisa melihat orang ini di video. Busnya mana, Bang? Berarti ngeliat di video, handphone dia ngegebus. Ya, pokoknya yang mau WhatsApp kita dengerin. Di 0853 6262 1062. Ya, BS Radio Betawi punya guys, selera siapa aja. Ntar juga bakal kita buka telepon di 27599. 196. Jangan lupa ya yang nonton live streamingnya Cablak Macan Kumbang. Ya, karena yang lama punya Cablak, Cablak Junior di hacker orang, dicolong orang. Jadi jangan lupa di subscribe. Sama di like. Like, begitu ya. Ntar kita live lagi dah.